Ngorok tapi ini ambivert. Gimana ceritanya? Apa mereka ngapain tuh? Lo lagi tidur tiba-tiba ditarik truk gitu atau gimana tuh? Apa itu? Lo kenapa sakit perut lo? Asam lambung kali? Berak lancar ya? Aman bang, aman. Gini-gini terus lo. Iya oke. Ngomong, Oke. ngomong. Ini. Kayak musuh-musuh di Indosiar tau gak lo? Kayak. Ini emang kayak gini dia? Hah? Emang kayak gini? Coba kamu bantu terjemahin deh. Kenapa kamu menggusur dia dari kasur? Apa yang terjadi? Berisik tidurnya. Berisik Ngorok. tidurnya? Iya. Dia Lebih ngorok? lebih nyembur sih sebenarnya. Lebih ke Tunggu. Nyembur? Ngoroknya sambil- nyembur? Iya gitu. Itu kayak bukan ngorok deh. Kalau dia nyembur tuh kayak bukan ngorok deh. Masa nyembur ngoroknya? Dia tidur nih, tidur. Terus nyemburnya gimana nih nyembur? Ya. Ada ritmenya ya. Muncrat.